Bu video Bannerlord Warband'in aynısı diyenlere armağan olsun. Grafikle ilgili hiçbir madde yok. Bannerlord'da artık tüm karakterler ölümlü. Buna biz de dahiliz. Lordlar, beyler hepsi ölebiliyor. Ecelleriyle de ölebiliyorlar. Hatta savaşlarda onları tutuklayıp idam da ettirebiliyoruz. Tabi bu özelliği beğenmeyen oyuncular kendileri için bu özelliği devre dışı bırakabilir. Bu da aslında tüm oyunun dünyasını akışkan ve değişken bırakıyor. Hiçbir karakterin yeri doldurulamaz değil. Yoldaşların yerini başka yoldaşlar alabilir. Oyun motoru kendi yeni karakterler üretiyor ve yeni yoldaşlar oluşturuyor. Buna şehrin büyükleri de dahil. Şehrin abisi olan bu insanlar bize görevler veriyor, bizle ticaret yapıyor ve bize asker sağlıyor. İlişkimiz iyileştiği zaman bize daha kaliteli askerler veriyorlar. Beraber şehirde yasa dışı aktiviteler de yapabiliyoruz. Tabi bu değişken ve akışkan dünyanın bir getirisi de artık evlenip çocuk yapabiliyoruz. Biz öldüğümüzde de kendi çocuğumuzun yerini alabiliyoruz. Bu dengeyi ve tempoyu oluşturmak için de zaman artık daha hızlı okuyor. Çocuklar daha hızlı büyüyor. Mevsimler de buna göre şekilleniyor tabii ki de ve oyunda artık dinamik mevsimler var. Yaz, kış, sonbahar bunları artık oyunda görebileceğiz. Anlayacağınız üzere oyun artık tekil bir karakterden daha çok bir hanedanlığa bakıyor. Oyunda bu da klanlar şeklinde temsil edilmiş. Klanlarda bizim akrabalarımız, arkadaşlarımız, yoldaşlarımız bulunabiliyor. Klanlar çeşit çeşit olmakla beraber gizli topluluklar yani oyunda küçük uluslarda bulunmaktadır. Küçük uluslar ana krallıklardan ayrıdırlar ve kendilerine has askerleri vardır. Paralı askerlik yapanları vardır ya da oyunun hikayesine katkıda bulunan bir yaşayış tarzları vardır. Mafyalık yapanı vardır, özgürlük için savaşanı vardır. Benzer şekilde oyunda kriminal aktiviteler daha fazla yoğunlaşılmış. Şehirlerde küçük çete noktaları var ve bu adamlar bu şehirde kendi nüfuslarını sağlıyorlar, para kazanıyorlar. Biz bu adamlarla anlaşıp düşmanlarımızın kervanlarını yağmalattırabiliyoruz ya da bizlerden vergi kaçırmalarını sağlayabiliyoruz. Kaçakçılık yapabiliyoruz. Tabi suçlularla anlaşan bir karakter olmak yerine onlara karşı cephede alabiliriz. Seçim bize ait. Vergi kaçırma ve kaçakçılık da oyunda bize ticaretin karanlık yüzünü gösteriyor. Şehirlerde ürün alıp ürün satarken mal vergisi ödememiz gerekiyor. Haydutlarla anlaşmak bu vergiyi düşürmenin sadece bir yolu. Aynı şekilde oyundaki ekonomi sistemi de daha detaylı bir şekilde işlenmiş. Refahı yüksek şehirler daha değerli mallara talep gösteriyor. Ham maddeler işletmelerin olduğu yerel noktalarda daha çok satılırken işlenmiş ürünler talebin yaygın olduğu tüm kıtada satılıyor. Ekonominin derinlik kazandığı bu dünyada biz de ticari bir krallığa sahip olabiliyoruz. Şehirlerdeki büyüklerle anlaşarak kervan sahibi olabiliyoruz. Bu ticari imparatorluğu krallarla ve şehir yöneticileriyle anlaşarak mı oluşturmak, yoksa Escobar tarzı kaçakçılıkla mı oluşturmak tamamen oyuncuya kalmış. Oyuncunun bu tarz tercihlerini de yeni yetenek sistemi zenginleştirmekte. Oyunda at sürdükçe at sürme yeteneğimiz gelişiyor. Ticarette kâr ettiğimizde ticari yeteneğimiz gelişiyor. Bu yeteneklerimiz geliştikçe de belli kazanımları tercih edebiliyoruz. Örneğin ticari yeteneğimiz geliştiğinde kervanlarımız daha mı çok kâr etsin yoksa daha çok korumaya mı sahip olsun bunu tercih ediyoruz. Ya da ticari yeteneğimiz geliştiğinde ürünlerin marketteki ortalama fiyatını bilerek alım satım yapabiliyoruz. Bu kazanım ağaçları 18 ayrı yeteneğe özeldir. Örneğin haydutluk yeteneği sayesinde insanları korkutarak ikna edebiliyoruz ve son seviyelerde haydutları grubumuza alabiliyoruz. Yani krallıkları ve beyleri rahatsız eden meşhur bir haydut kralı olarak oyunda yer edinebiliriz. Bu da beraberinde oyundaki yasaları getiriyor tabii ki de. Oyundaki krallıklar suçları ayrı ayrı işliyor. Yani doğuda yaptığınız bir suç için batıda sorumlu değilsiniz. Suçların dereceleri var ve kaçakçılık gibi orta halli suçlar için kefaret bedeli ödeyip kurtulabiliyoruz. Ancak kervan soymak gibi daha büyük suçlar için idama dahi maruz bırakılabiliyoruz. Bir krallıkta suçlu olarak arandığımızda o krallığın şehirlerine elimizi kolumuzu sallaya sallaya giremiyoruz. Turnuva gibi resmi olaylara katılamıyoruz. Ancak şehre gizlice sızabiliyoruz. Oyunda yargıçlar da mevcut ve derebeyleri de bu yasalara mutabık. Derebeyleri ve nihayetinde krallık belli politikaları işleyebiliyor. Örneğin kutsal hükümdarlık anlayışı, yüksek memurlar, vatanperverlik politikaları. Bu politikalar derebeylerini, kralı, şehirlerdeki büyükleri, şehirlerin işleyişini ayrı ayrı etkiliyor. Tabii bu politikaları öylesine oluşturamıyoruz. Oyunda yine bir sistem var.
Bu da nüfus sistemi. Nüfus sistemi sayesinde belli derebeylerini belli şeyleri yapmaya ikna edebiliyoruz. Yeni bir politika ortaya çıkarırken nüfusumuza harcayabiliyoruz. Örneğin nüfusumuzu harcayarak derebeylerinin askerlerini bize getirmesini sağlayabiliyoruz. Bu nüfuzu pek çok alanda kullanabiliyoruz. Bunlardan biri de yeni gelen takas sistemi. Basit malları alıp vermekten şehirleri alıp vermeye, esirleri serbest bırakmaya kadar uzanan geniş bir yelpazede yer alıyor takas sistemi. Nüfusumuzu kullanarak derebeylerin ordularını topladık. Peki daha sonra şehirleri kuşatacağız değil mi? Kuşatmalarda mühendislik yeteneğimize bağlı olarak kuşatma araçları inşa edebiliyoruz. Koçbaşı, mancınık, trebüşe, balista, hatta savunan taraf da bu aletleri inşa edebiliyor ve aslında küçük bir savaş dönüyor bu kuşatma araçları arasında. Savunan taraf açlığa bırakılabileceği gibi ikna yoluyla da şehri teslim edebilirler. Şehrin duvarlarını harap ettikten sonra da taarruz edebiliriz ya da merdivenleri kullanarak, koçbaşını kullanarak da saldırabiliriz. Aynı şekilde savunan tarafta huruş düzenleyerek bizim kampımıza saldırabilir. Peki, farklı yollar deneyerek şehri ele geçirdik. Daha sonra şehrin kime verileceği konusunda oylamalar yapılıyor ve nüfusumuz tabii ki de bunda etkili olacak. Tüm bu işler bittikten sonra eğer şehir bizim olursa şehrimizi de yönetebiliyoruz, düzenlemeler getirebiliyoruz. Kanallar, gelişmiş pazar yerleri, kireç ocakları, ekonomik binalar, kışlalar bu gibi düzenlemeler getirebiliyoruz şehrimize ve hepsinin ayrı ayrı avantajları var. 2019 kazanımlarında görüyoruz ki izcilik yeteneğimize bağlı olarak pusu kurabiliyor ve pusuları görebiliyoruz. Anlaşılan o ki oyundaki belli bölgeler, ormanlık, kayalık alanlar pusu kurmaya müsait yerler ve biz burada pusu kurabiliyoruz. Aynı şekilde izcilik yeteneğimizin kazanımları sayesinde haydutların sığınaklarını bulmamız daha kolay oluyor. Taktik yeteneğimizde farklı yöntemleri denedikçe daha da gelişiyoruz. Örneğin düşmandan kaçmak için bir grup askerimizi düşmanı oyalaması için bırakıyoruz. Yeteneğimiz ilerlediğinde de birliklerimizi savaş öncesinde konumlandırma kazanımını elde ediyoruz. Tabi savaşları tek ilginç kılan özellik taktik yeteneğimiz değil. Liderlik ve strateji yeteneklerimiz de bunu etkilemekte. Oyundaki çavuş sistemi de oyunda savaşları ilginç kılan özelliklerden biri. Oyunda seferler düzenlenirken küçük ordular birleşiyor ve tek büyük bir ordu oluyor. Bu orduların yiyeceği, içeceği, atları, katırları birleşiyor ve nüfus sistemine de etki ediyor. Savaş esnasında ise eğer biz kral değilsek küçük bir birliği yönetiyoruz. Gelişmiş yapay zeka da bize belli komutlar ve emirler verecek. Örneğin komutan süvarilerini sağdan ya da soldan saldır diye yönlendirecek ve bizim ne yaptığımızı anlayacak. Eğer verdiği talimatı doğru uygularsak bize olumlu bir dönütte bulunacak. Uygulayamazsak tam tersi. Benzer şekilde yapay zeka liderlerinin tarzı ve karakteri olacak. Bazı liderler sabırsız ya da agresifken diğerleri okçularını tepede bekletmeyi seçebilir. Oyunda bu çeşitlilik sadece liderler arasında değil, zanaat yeteneğimize bağlı olarak kendi silahımızı oluşturabiliyoruz. Oyunda her kültürün kendine has küçük oyunu var. Bu oyunlar dama tarzı olup hanlarda insanlarla oynayabileceğimiz oyunlar. Bu oyunlar sayesinde kendimizi kumarbaz görevlerinde bulabiliriz. Görev demişken yapımcılar görev oluştururken tarzlarını da geliştirdiler. Dinamik görev sistemi sayesinde etrafta haydutlar olunca bize o haydutları avlama görevi verilecek. Eski sistemde ise biz o görevi aldığımızda etrafta haydutlar oluşuyordu. Oyunda bu neden sonuç ilişkisini güçlendiren bir etmen de meseleler. Oyundaki yerleşim birimlerinde belli meseleler ortaya çıkabiliyor. Köylerde, şehirlerde o şehrin büyüme hızını, refahını, moralini etkileyen belli meseleler ortaya çıkıyor ve biz bu meseleleri çözebiliyoruz. Henüz açık olmasa da bu meseleleri tetikleyen elementler olması muhtemel. Örneğin bir şehir aç kaldığında hastalığa kapılabilir. Açlık sadece sıradan insanlar için geçerli değil. Ordular da aç kalabiliyor. Oyunda yeni gelen lojistik sistemi sayesinde büyük ordular avcılık ve toplayıcılık yapması için küçük gruplar yollayabiliyor. Köy yağmalamayı saymıyorum bile. Oyunda yargıç gibi açık bir mekanik olarak göremesek de oyunda din adamları mevcut. İnsanlar konuşmalarında cennetten ve ahiret inancından bahsetmekte. Aynı zamanda oyunda keşiş elbisesi bulunmakta. Oyunda şehirlerde ve köylerde artık zırh giymiyoruz. Silah taşımamız da biraz haydutluk yeteneğimize bağlı. Sivil kıyafetlerimiz insanların bizi nasıl gördüğünü etkiliyor. Soylu bir derebeyinin pahalı bir ipekten elbisesi olmalı değil mi? Oyunda ilişki sistemi de daha gelişmiş durumda. Şehir büyüklerinin, bizim, derebeylerin arkadaşları ve hasımları bulunmakta. Savaş esnasında artık köylerimiz sürekli yağmalanmaktan kurtulabilecek. Yerleşim birimlerindeki milisler ekstra koruma sağlıyor. Geliştireceğimiz binalar ve düzenleyeceğimiz politikalar da bunu etkiliyor.
Oyunda farklı boylar mevcut. Hatta belli asker grupları özellikle uzun insanlardan seçiliyor. Uzun insanlar oklara daha kolay hedef olabileceği gibi kolları uzun olduğu için daha rahatça savaşabilir. Savaşlar sadece krallıklar arasında olmayacak. Armağan Bey'in de belirttiği gibi ihanetler ve krallıkta çıkan iç savaşlar bize her oyun farklı bir deneyim yaşatacak. Kalelerin ve şehirlerin surlarını geliştirebileceğiz. Tahtadan taşa seviye atlayabileceğiz yani. Aynı şekilde savaş esnasında savaştığımız sahne o şehre gezmeye gittiğimizdeki sahne ile aynı olacak. Barış zamanı pazarda gezmeye gittiğimiz yerde savaş zamanı barikatlar görebiliriz. Oyundaki ikna sistemi sayesinde belli yeteneklerimizi kullanarak insanları ikna edebiliriz. Haydutluk, karizma, rüşvet, ticaret hepsi buna dahil. Oyunun mekanikleri hakkında daha fazla bilgi edinebileceğimiz, aynı zamanda oyunun hikayesi hakkında da bilgi edinebileceğimiz bir oyun ansiklopedisi bulunmakta. Köylerden ve şehirlerden aldığımız askerlerin dışında sadece kalelerden, derebeyleriyle anlaşarak alabileceğimiz askerler de mevcut. Bu elit birlikler, şövalyeler, kahramanlar gibi en kaliteli birimlerden oluşur. Son olarak Armağan Bey'in dediği gibi oyunun bize daha getireceği birçok sürpriz var. Gelişmiş diplomasi ve krallık yönetimi gibi oyunun sonlarında göreceğimiz dinamikler gün yüzüne çıkmayı bekliyor.